Psalm 16, eent von David siene Psalmen. Hool du mie secha, wiels ekj sat mien Vetruen opp die. Ekj säd toom Harn: Du best mien Har. Ekj hab buta die nuscht Goodet. Un waut de Heilje em Launt aunbelangt, daut sent de Harliche, dee mie gaunz un goa jefaulen. Oba fa dee, dee Aufjetta hinjaraun rannen, saul de Trua toonämen. Ekj woa kjeen Opfabloot fa de Aufjetta utjeeten, un äare Nomes nich äwa miene Leppen brinjen. De Har es mien Deel vom Oafgoot. Hee helt mie secha. De Jrenzlienjes sent mie toom Jefaulen jetrocken. Ekj hab opp ieescht een goodet Oafgoot jekjräajen. Ekj low dän Harn, dee mie Rot jeef. En de Nacht belieet mie soogoa mien ieejnet Hoat. Ekj hab dän Harn emma ver de Uagen, wiels hee mie to rajchte Haunt steit. Ekj woa secha stonen. Doawäajen sie ekj froo vom Hoaten, un miene Tung rät met Freid. Mien Kjarpa woat uk en Hopninj läwen, wiels du woascht miene Seel nich dän Doot hanjäwen, un dienen Heiljen nich en daut Doodenrikj nenschekjen. Du moakst mie dän Läwenswajch bekaunt, en diene Jäajenwuat es de Freid soo groot aus dee woaren kaun. Bie die to rajchte Haunt sent eewje Freiden.